Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa la haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kita senantiasa bersyukur kepada Allah Azza wa Jal. Kita insyaallah akan melanjutkan kembali pembelajaran ilmu tauhid yang insyaallah akan kita ambil dari kitab At-Tauhid karya Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Salah satu kitab yang beliau tulis di dalam rangka untuk menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa ta'ala, di dalam rangka menjelaskan tentang hak Allah Subhanahu wa ta'ala atas hambanya, agar tauhid di muka bumi menjadi tegak dan Allah Subhanahu wa ta'ala disembah, dan sekaligus untuk menghilangkan fitnah yang terjadi di zaman beliau ketika itu, di mana perbuatan syirik, khurafat dan yang lain sebagainya menyebar dan banyak manusia yang menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Insyaallah kita akan memulai pembelajaran kitab tauhid ini yang sebagaimana di dalam silabus yang kita berikan, kurang lebih ada 85 halaqah yang kita akan pelajari pembelajaran dari kitab beliau rahimahullahu ta'ala. Dan sebelum kita masuk ke dalam pembahasan, insyaallah kita akan melakukan pendahuluan atau muqaddimah terkait dengan kitab At-Tauhid. Kitab At-Tauhid, beliau bermaksud di dalam rangka untuk menjelaskan tentang keharusan setiap hamba untuk melakukan kewajibannya, di mana dia diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk beribadah. Mereka diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tujuannya tidak lain dan tidak bukan adalah untuk menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala semata dan tidak melakukan kesyirikan. Dan beliau, Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, adalah seorang alim, ulama, seorang yang berilmu. Beliau merupakan ulama yang berada ataupun lahir di kota Uyainah, dekat dengan Riyadh, dan beliau lahir di tahun 1115 Hijriyah, yang kemudian beliau Allah anugerahkan kekuatan hafalan, bahkan beliau dapat menghafal Al-Quran secara keseluruhan di usia yang masih muda. Dan beliau kemudian melakukan talabul ilmi, menuntut ilmu, dimulai dari belajar kepada ayahnya yang saat itu sebagai seorang qadhi, sebagai seorang hakim di kota Uyainah, yang kemudian dilanjutkan kepada ulama-ulama yang ada di daerah Najd, di Madinah, di Ahsa, di Basrah, dan di daerah-daerah yang lainnya. Hingga kemudian beliau rahimahullahu ta'ala mendapati kaumnya ketika itu banyak melakukan kesyirikan, banyak menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga beliau merasa terpanggil untuk melakukan dakwah. Yang diantara dakwah beliau lakukan adalah dengan cara menuliskan sebuah kitab. Ya, selain tentu saja dakwah beliau adalah turun langsung ke masyarakat untuk menyampaikan ilmu, dan sekaligus ya untuk menjauhkan manusia dari perbuatan-perbuatan syirik yang kala itu menyebar. Dan di antara salah satu kitab yang terkenal yang beliau tulis adalah Kitab At-Tauhid, yang beliau ya harapkan agar bisa menjadi pencerahan bagi kaum muslimin yang hidup terutama di zaman beliau, dan tentunya kepada manusia-manusia yang hidup setelahnya. Dan alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala, kitab ini banyak dikaji oleh para pelajar, banyak dipelajari di lembaga-lembaga pendidikan, yang menunjukkan mudah-mudahan sebagai petunjuk dari Allah Subhanahu wa ta'ala betapa berkah tulisan yang ditulis oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, dan besar manfaatnya ketika kita mengkaji dan membahasnya. Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala wafat di usia 91 tahun kurang lebih, dan beliau wafat di daerah Riyadh
dan beliau wafat di tahun 1206 Hijriah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat dan juga membalas kebaikan-kebaikan beliau dan upaya-upaya yang beliau lakukan demi terciptanya kaum muslimin yang bersih dari kesyirikan dan senantiasa bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala juga memudahkan kita, langkah-langkah kita di dalam mengkaji, mempelajari kitab beliau tersebut, yang semoga Allah juga memberikan pemahaman kepada kita, pemahaman yang lurus dan juga istiqamah untuk senantiasa menjalani sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk senantiasa mentauhidkan Allah azza wa jalla. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.